Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. March 16, 2013, isang bansa na naman ang dinayo ni Janriel Casimero para maghasik ng angas. Ito ang bansang Panama. Ito ang unang pagdipinsa ni Casimero sa kaniyang IBF World Light Flyweight title. Babanggain niya ang tinaguriang halimaw ng Panama, ang knockout artist na si Luis Alberto Rios. Masasabing halimaw sa Panama ang boksidor na ito dahil sa huling 7 laban niya ay panalo siya. Lahat ng kalaban tinumba. Dahil sa impresibong performance ay nabigyan siya ng pagkakataong makalaban sa isang pandaigdigang titulo, ang IBF Light Flyweight title. Kaso nga lang, may malaking problema, tila isang pader na boksidor ang babanggain niya. Pero kumpiyansa pa din itong kalaban na kaya niyang sabayan ang lakas ni Cuadro Alas, lalo na't sa lungga niya gagawin ang bakbakan. May kartada itong si Rios na 18 wins, 3C dito via knockout, isa lang ang talo, at ang kaisa-isang talo niya ay dahil lang sa shoulder injury, habang ang dayong defending champion dito na si Casimero ay may record na 17 wins, 10 via knockout, 2 ang talo. Base sa boxrec.com ay pang-5 bansa na itong Panama na kanyang dinayo, at gaya ng mga laban niya sa ibang bansa, kahit dayo ay di ito nakitaan ng takot. Matapang na kinasahan ang kalaban kahit sa teritoryo pa mismo ng kalaban magbasagan. Boxear, última pelea de la noche. Unang round ay mas agresibo agad si Casimero, at mapapansin dito na mas matangkad ang kalaban. 5'6" itong challenger na si Rios, habang 5'4" lang si Casimero. Di din naman nagkakalayo ang edad nila, 23 si Rios at 24 naman si Cuadro Alas. Falló la zurda de Casimero, que está rapidito. La gente sigue hablando. Después subió y por ahora le sienta bien la categoría mosca. Parece tener Ríos. Le falta ese. Derecha boleada larga, llegó arriba el filipino. Respondió. Se cierra la vuelta 1. Peligrosa la derecha cruzada de Kazuko Ioka y al peruano Alberto Rosell. Emprendemos camino de vuelta 2. Vázquez, Puerto Rico, y Joe García completan la terna. Esteves Juniors es el árbitro, y el pantalón blanco. Mas masipag pa din bumato ng suntok si Casimero, at mas nakakatama kumpara kay Rios na nag-aabang lang ng tiyempo para makaka-counter ng solido. Pero sadyang mailap ang Pinoy, magaling ang head movement at footwork. Estamos en vivo desde Panamá. Para Luis Alberto Ríos, el panameño, 9, la porción del título welter del Aaron Vázquez con aquí Casimero. Mi caso. de la larga distancia. Se anuncia el domingo 24, próximo domingo, boxeo de primera. Punta y afila la puntería. Busca tiempo, espacio, lugar. Asoma Patrona. Falta mucho. 10 para el panameño Luis Alberto Ríos, 9 para Janriel Casimero, 29-28. La diferencia mínima. Sa mga sumunod pang mga rounds, patuloy ang pagiging agresibo ni Cuadro Alas. Mas nakakatama habang ang kalaban ay tila nabahag ang buntot. Nawala ang pagiging halimaw. Si Casimero ang mas umaabante at nangingibabaw. Rincón. Murmura el público. Falta acción. Derecha que lo hizo Jaime Ríos, consagrado en defensas de la corona minimosca, la de campeón del mundo. Destacar justamente mencionando la historia del boxeo panameño entre los minimoscas. el de pantalón amarillo y rojo. John Casimero. Próximos pasos. Se puede. Ahí lo arrinconó Casimero, lo llevó al rincón azul. Ahí es un boxeador temible.
Busca a la izquierda, Luis. El viernes hubo boxeo en Chichinales, provincia de Río Negro. Gastón Vega le ganó por puntos. El pibe Perry en todos los detalles. Casimiro de pantalón rojo y amarillo. Es el campeón. El que viene con lleva contra las sogas a Ríos. Llega poco. El retador es el local. En los rincones. A puro grito en el ringside. Atención con las cabezas, se fueron los drive. En la mega transmisión. K10 Claudia López en esa jornada. Se terminó. Ante un filipino muy rápido. Fíjense cómo se mueve. Eso lo hace bárbaro el filipino. Ahora falta el otro también. El Papa Francisco fue vecino suyo en Mercedes, ¿es así? Sí, señor. Lo tuvimos tan cerca y ahora parece inalcanzable. Y se fue al cine. De largo Casimiro. Cuando antes era jab. Este round los tuvo a los dos. Recién ahora se enciende Casimiro. Esta noche tuvo la victoria de Bob. Por nocaut. Dado en la pelea que arbitró Romina Arroyo. La salteña dirigiendo en Perú. At dito sa round 8 ay bahagyang nakabawi ang kalaban. Mas naging agresibo at nakakatama ng mga solido, pero matigas din talaga ang panga nitong si Angas. Suntok ng kalaban ay tila di umubra ang lakas. Que quizá levante. Esto le... El atenuante de los últimos inconvenientes en una noche fría. Yo lo de Maidana lo tomo como un título del mundo, disculpen. Pero tampoco el filipino ha conformado ni mucho menos. Quedarán 6 minutos para Rincones. Round 11, bumawi naman si Casimero. Di basta-basta makapasok ang mas matangkad ng kalaban dahil mas nagbabato ng jab ang Pinoy. Es encantado. Son peleas que cierran puertas, mis cabrones. Dios, importantísimo. Esas dos peleas van a... Dikdikan ang naging laban at umabot sa sukdulang 12 rounds. Pero mas nanaig dito ang defending champion na si Casimero dahil mas solido ang mga patama at makikitang mas agresibo sa halos buong rounds ng laban. Haciendo show, levantando los brazos, atacando en el final. Se acabó la pelea, final del boxeo. Tagumpay na nanipinsa ni Cuadro Alas ang titulo habang ang pag-asang world title ni Rios ng Panama ay naudlot pa. Ang pagiging halimaw at knockout artist nito ay di tumalab kay Casimero.